Hk'e te chi te leh, chaw laiˉ g'aˇ ciˉ caˬ saˍ laꞈ maˇ hpehꞈ, ciˉ caˬ saˍ laꞈ leh te teˇ te, mawˇ kiˍ mawˇ cawˇ te, G'uiˬsha Yeˍsaˍkeˍlaˆ shiˍ ve leh ปัญหา haˆ mawˬ viˉ ceh kaꞈ tuˬ laˬ. Haꞈ htiꞈ a viˉ a naˍ chaw paˍ teˇ hpaˍ-oˬ, yaˇ nyi liˇ Laˇ huˍ Environment maˇ heˆ liˇ Golden Laˇ huˍ Environment International teˇ hpaˍ, yaˇ nyi liˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ 37 maˇ, ka naˉ nehˬ 1 maˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ bvuhˆ laˬ ce, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ te yaˇ-oˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ ce teˇ yanˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ G'uiˬsha shiˍ ve leh oˇ lo keh kaˬ lo awˬ g'awˇ ku hpoˆ laˬ ce, awˬ hpoˆ lonˉ teꞈ ce lo shiˍ ve leh k'ai ce haꞈ k'oˆ laˬ te yaˇ-oˬ. Oˇ lo k'ai ce teˇ yanˇ, awˬ g'awˇ ku ve teˇ hpaˍ haꞈ ca cawˬ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ liˇ g'a te yaˇ. Hk'oˆ hk'e taw taw maˇ ve g'a mawˬ leh oˇ ce teˇ yanˇ, awˬ g'awˇ ku ve mawˇ jaˇ ve ce pa taw leh peꞈ ve ce awˬ hk'aˇ nehˬ hk'e te te liˇ cawˬ ve te lo ce. Oˇ gaˇ ce awˬ mawˇ jaˇ ve ce yaˇ, suh mawˇ jaˇ ve ce yaˇ, hk'e liˇ suh te mawˇ jaˇ ve ce liˇ maˇ heˆ, maˇ jaˇ lawˬ ce maˬ. Awˬ g'awˇ ku ve keh hkuˆ teˇ g'aˇ ve lawˇ hkuˆ teˇ g'aˇ ve awˬ g'awˇ ku leh te ca lawˇ te cawˬ ngawˬ tcuh ce g'a mawˬ te yaˇ-oˬ. Awˬ yanˇ ce awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ hpehꞈ ce awˬ lawn teˇ hpaˍ haꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ ce cawˬ te yaˇ. A htoꞈ awˬ lawn le oˇ ce te yaˇ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liˇ awˬ yanˇ ve awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ heh G'uiˬsha haꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'a nuˇ ce pa taw leh, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ heh te chehˇ ce awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaw luˇ shaw shiˉ leh, G'uiˬsha laꞈ hk'aw ponˬ ve ce, chaw chaw ve ce leh, shaw suh ve ce yaˇ. Shaw suh ve ce oˇ ce teˇ yanˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ to suh te leh maˇ heˆ, co ha hpawˇ liˇ G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ ve ce chaw awˬ moˍ ve ce leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tuˍ hpfuhˇ awˬ hk'aw lo tuˍ laˬ ve hk'e taw taw maˇ G'uiˬsha yawˇ shawˍ te yaˇ-oˬ. Haꞈ htiꞈ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ teˆ ve ce G'uiˬsha ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn haꞈ k'oˆ ce teˇ yanˇ, yaˇ nyi a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ nawˬ awˬ lawn ce haꞈ nawˬ ciˉ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hk'a shehˍ shiˍ chehˇ te yaˇ. Yaˇ nyi ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ce awˬ, ciˉ caˬ yaˇ haꞈ caˍ viˉ taw viˉ shehˍ hpaˇ ciˉ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ce mehˍ. A htoꞈ te leh hk'e k'oˆ le oˇ ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ na laˬ ce tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ te yaˇ, sheh lehˉ cawˬ te yaˇ. Awˬ g'awˇ ku ve teˇ hpaˍ cawˬ ngawˬ cawˬ ngawˬ leh gu chuˇ jaˇ ve ce awˬ gu hkehˉ hpehꞈ ve ce g'awˇ leh dawˇ liˇ tehꞈ ve law law ve awˬ g'awˇ ku a ngawˬ laˇ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ G'uiˬsha yawˇ na ce, ka naˉ nehˬ sheh lehˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ kehˬ kuˉ na leh oˇ ce teˇ yanˇ, chaw yaˇ-oˬ, awˬ g'awˇ ku chi teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a sheˍ-aw laˇ g'uˇ leh na te yaˇ. Suh mawˇ jaˇ ve leh awˬ g'awˇ ku liˇ hpiˇ hpawˇ awˬ lo ve ve leh awˬ g'uˇ hkehˉ hpehꞈ ve ce teˇ hpaˍ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ g'a haw laˇ g'uˇ leh G'uiˬsha na te yaˇ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ awˬ g'awˇ ku ve teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ g'awˇ ku hpuˉ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ leh, chaw k'awꞈ hpehꞈ g'a sheˍ-aw laˇ g'uˇ na te yaˇ. Yaˇ nyi nawˬ ve leh ngaˬ ciˉ caˬ saˍ laꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ, a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ caˉ daꞈ g'a heˆ leh, ca hpaw mehˉ ve teˇ ceuˬ co ha hpawˇ g'aˇ awˬ shaˍ ceh liˇ maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon kanˉ te tuˬ a ceh liˇ maˇ dawˇ mawˬ te ve chaw teˇ hpaˍ suh ve leh awˬ g'awˇ ku ve teˇ hpaˍ te leh, huˉ chehˇ ce haꞈ nawˬ maˇ mawˬ laˇ. Oˇ hk'e te mawˬ ve nawˬ haꞈ na chehˇ-aw. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ciˉ caˬ saˍ laꞈ-oˬ, chaw chi teˇ hpaˍ nawˬ dawˇ ce k'awꞈ teꞈ g'a sheˍ-aw laˇ g'uˇ leh nawˬ haꞈ na teˇ ceuˬ hk'a tuˬ kaꞈ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ liˇ awˬ g'awˇ ku chi teˇ hpaˍ k'awꞈ teꞈ g'a-aw laˇ g'uˇ leh na ce pa taw leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ liˇ dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ ceuˬ hpehꞈ ce. Nawˬ ve leh ngaˬ ciˉ caˬ saˍ laꞈ liˇ nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ suh maˇ k'awꞈ teꞈ te ce teˇ hpaˍ hk'a pehˉ cawˬ te yaˇ, k'awꞈ teꞈ g'a sheˍ-aw laˇ g'uˇ leh na te te yaˇ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, awˬ g'awˇ ku teˇ hpaˍ ngawˬ laˇ leh k'awꞈ teꞈ g'a sheˍ-aw laˇ g'uˇ ce tcuh kiˇ ce ve, G'uiˬsha a nyi ve yonˍ hk'aˇ, a nyi ve mawˬ hk'aˇ leh, a nyi awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh, kanˉ hkawˇ hk'e taw taw maˇ te tuˬ haꞈ dawˇ ngawˬ chehˇ ce leh naˍ g'uˇ ce haꞈ lawˇ ngawˬ caˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ nyi ma ha lawˇ ngawˬ caˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ hkawehˇ taw maˇ yuˬ leh G'uiˬsha hkawehˇ taw g'aˇ va leh, nawˬ ปัญหา mawˇ teˇ ceuˬ, nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ suh maˇ kawˆ te te teˇ ceuˬ ve htaꞈ nawˬ hk'oˆ hk'e te leh, teh laˬ naˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ ve haꞈ G'uiˬsha na teˇ ceuˬ yaˇ. Hk'e k'oˆ ceh maˇ nawˬ hkawehˇ taw maˇ yonˍ le. Nawˬ hkawehˇ taw maˇ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ leh kanˉ te tuˬ le g'uˇ ceh aꞈ na chehˇ a mehˍ. Dawˇ law kiˇ maˇ cawˇ ve ce, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ cawˬ sheˍ haw laˇ g'uˇ na chehˇ a mehˍ. G'uiˬsha yawˇ nawˬ haꞈ na chehˇ pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ haꞈ na chehˇ pa taw leh, hk'oˆ hk'e te leh yawˇ hk'aw viˉ tuˬ le g'uˇ ceh yaˇ nyi nawˬ ngaˬ tiˉ cawˬ saˍ laꞈ te teˇ ceuˬ chaw teˇ hpaˍ ve awˬ viˉ hpehꞈ te yaˇ-oˬ. G'uiˬsha haꞈ yawˇ hk'aw viˉ ceh hk'a shuˍ kaꞈ, a nyi ca hinˉ ca ngawˬ kiˇ maˇ cawˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ haꞈ G'uiˬsha na te teˇ nyi htaˇ hawˬ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ G'uiˬsha haꞈ hk'oˆ hk'e te k'awꞈ kuˬ ve le. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ k'oˆ haiˬ te leh ngaˬ yawˇ hehˉ haꞈ te viˉ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ k'oˆ maˍ haiˬ te leh ngaˬ yawˇ hehˉ haꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ te tuˬ yaˇ-oˬ. A htoꞈ te leh g'awˇ g'awˇ kuˬ te leh paˍ-oˬ, saˍ maˇ g'awˇ ve ceh g'awˇ kuˬ hpehꞈ ceh g'awˇ kuˬ hpiˇ ve ceh hpehꞈ te yaˇ. Hk'e te hk'e leh nyi maˇ heˆ sheˍ. Awˬ e caˉ teˇ hpaˍ le, awˬ shaˍ teˇ hpaˍ le maˇ cawˬ. Awˬ g'awˇ kuˬ a leh hpehꞈ ve te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, awˬ g'awˇ kuˬ ceh teˇ hpaˍ awˬ e caˉ cawˬ leh awˬ shaˍ k'awꞈ cawˬ leh, chaw k'awꞈ hpehꞈ tuˬ ve g'uˇ ceh leh dawˇ law kiˇ maˇ cawˬ ve ceh a shuˍ te yaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ, dawˇ law kiˇ maˇ cawˬ ve ceh awˬ hk'oˆ lo nawˬ dawˇ law kiˇ cawˬ sheˍ a laˇ g'uˇ leh na teˇ ceuˬ hk'a shuˍ, G'uiˬsha haꞈ cuˇ ceh awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le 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 G'uiˬsha te tcuh ceh haꞈ cuˇ ve teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ law leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ awˬ hk'aw lo a nyi mawˬ hpehꞈ te yaˇ. Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'oˆ hk'e te maˍ g'uˇ le hk'e te leh, awˬ g'awˇ kuˬ a maˍ te teˇ nyi htaˇ hawˬ, awˬ g'awˇ kuˬ ve teˇ hpaˍ le, awˬ g'awˇ kuˬ teˇ hpaˍ hkehˉ k'awꞈ kehˉ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ caˉ k'awꞈ cawˬ leh teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ g'awˇ kuˬ ca daꞈ leh, hk'e te leh a shu yawˇ ve awˬ g'awˇ kuˬ ca mawˬ ce te a, awˬ g'awˇ kuˬ awˬ ceˬ caˉ cawˬ leh awˬ shaˍ cawˬ leh awˬ geh kuˬ cawˬ leh hpehꞈ ve te yaˇ. G'uiˬsha ve kanˇ paˍ yaˇ. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ suh maˇ kawˆ te te teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha k'oˆ haiˬ te leh nawˬ maˍ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ haꞈ awˬ suhˍ k'awꞈ g'uˬ te g'a teˇ cawˬ leh, a nyi Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ hk'e chi suhˍ maˇ te awˬ hk'aw lo a nyi awˬ g'aˇ g'a teˇ te yaˇ-oˬ. Nyi hk'awˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha k'oˆ hk'e te na le. Yeˍsaˍkeˍlaˆ k'oˆ ve ce, ka naˉ nehˬ hiˍ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve ce, nawˬ awˬ g'awˇ kuˬ ceh teˇ hpaˍ awˬ shaˍ k'awꞈ cawˬ leh awˬ e caˉ k'awꞈ cawˬ awˬ geh kuˬ k'awꞈ cawˬ leh, chaw hpehꞈ ve ceh chi ve haꞈ nawˬ shaˍ g'awˇ tuˬ nawˬ maˍ viˉ loˬ. Mvuhˇ hawˬ teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ k'oˆ viˉ loˬ. Hk'e te chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ mvuhˇ hawˬ awˬ ceˬ awˬ hpawˇ ve la leh, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ tuˬ te g'awˇ leh G'uiˬsha k'oˆ viˉ te leh, bon maˍ te teˇ yanˇ, chaw ve teˇ hpaˍ shaˍ g'awˇ ve te yaˇ mehˍ. Oˇ, hkawˇ hkeh hpehꞈ le. Maˆ moˍ maˆ cuˇ luˬ hpehꞈ ve te yaˇ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, maˆ moˍ g'uˇ ce teˇ yanˇ awˬ g'aˇ hehnˇ ce, dawˇ law kiˇ cawˬ ce. Yaꞈ shehˉ awˬ g'awˇ kuˬ te chehˇ teˇ chaweh dawˇ law kiˇ maˇ cawˬ le yaˇ mehˉ awˬ, maˆ poˍ maˆ cuˇ maˆ moˍ maˆ cuˇ hpehꞈ ve ce pa taw leh, dawˇ law kiˇ cawˬ te yaˇ, awˬ g'aˇ hehnˇ ve te yaˇ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hkawˇ na leh, nawˬ G'uiˬsha g'aˇ va ce teˇ ceuˬ cawˬ ce pa taw leh, oˇ hkeh hpehꞈ ve te yaˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve nyi hkawˇ teˇ hkawˇ, mvuhˇ hawˬ te teˇ hpaˍ haꞈ nawˬ yehˇ leh chaw te teˇ hpaˍ shaˍ g'awˇ tuˬ nawˬ bon maˍ g'uˇ ce te yaˇ. A htoꞈ ma k'oˆ ceh cawˬ le. Awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha nawˬ haꞈ hkawehˇ taw ma jehˇ ciˇ chehˇ te leh naˍ, hkawehˇ taw ma G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ jehˇ ciˇ leh te taˍ tuˬ leh naˍ, G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ hkawehˇ taw ma nyi ma pawˇ te leh naˍ, cuˇ caˇ ce maˇ cawˬ, yiˬ hkanˍ ce maˇ cawˬ, jehˇ ciˇ ce maˇ cawˬ ve, hkawehˇ te leh kanˉ ce ve haꞈ nawˬ te g'a tuˬ le. Mehˉ shiˍ ngaw mawˇ ce mvuhˇ hawˬ teˇ hpaˍ nawˬ maˍ ve leh, awˬ ceˬ awˬ hpawˇ ve la leh chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo shaˍ g'awˇ tuˬ te loˬ g'uˇ ce le. Yawˇ maˇ cuˇ caˇ leh maˇ dawˇ chiˉ leh, hpehꞈ bawˇ ce awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ ce ve haꞈ maˇ dawˇ chiˉ g'a ve, yawˇ kanˉ ce ve haꞈ te maˇ g'a-oˬ teˇ te yaˇ. Chi leh teˇ maˇ G'uiˬsha yawˇ hui a k'oˆ ce, a htoꞈ awˬ lawn k'oˆ le, ka naˉ nehˬ teˇ chi nyiˇ maˇ awˬ hk'aw lo, ngawˉ loˬ ce yaˇ nyi-oˬ, ngaˬ nawˬ ve tuˍ hpaw haꞈ hoˉ chi ceh ce awˬ hoˉ aꞈ ngaˬ hpaw hk'a teˇ yanˇ, oˇ hk'e leh le message nawˬ tuˬ paw hk'aw lo zuhˆ teˇ ceh ngaˬ laꞈ k'awꞈ te leh g'awˇ tawˉ leh leh, nawˬ haꞈ ngaˬ g'awˇ sheh ve leh u lo nawˬ hk'aˬ lo hoˉ kuiˬ hoˉ cawˇ le, nawˬ chehˇ kiˇ lo nawˬ k'awꞈ chehˇ tawˍ tuˬ yaˇ oˇ teˇ yanˇ, a loˬ, dawˇ ngaw tuˬ teˇ yanˇ, ca dawˇ maˇ gaˇ kiˇ-oˬ, G'uiˬsha kuˉ a teˇ ceuˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve teˇ maˇ g'a k'oˆ le, G'uiˬsha a nyi haꞈ a htoꞈ maˍ chehˇ le. Nawˬ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo hkawehˇ tawˍ ma awˬ leh miˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ hoꞈ yeˇ chehˇ tuˬ laˬ g'oˇ teˇ haꞈ, G'uiˬsha k'oˆ a teˇ ceuˬ awˬ leh miˇ htaˇ gaˇ ve nawˬ hoꞈ yeˇ chehˇ ve nawˬ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yaˇ-oˬ g'oˇ teˇ haꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ pehꞈ chehˇ mehˍ. Hk'e te te leh, haꞈ ce awˬ chawˇ awˬ paˉ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ ve awˬ lawn chi ve a, Yeˍsaˍkeˍlaˆ yawˇ awˬ g'awˇ kuˬ haꞈ chaw k'awꞈ hpehꞈ ve leh maˆ moˍ maˆ cuˇ hpehꞈ ve leh, yawˇ chehˇ kiˇ awˬ ti awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ tuˬ yawˇ bon maˍ ve leh, yawˇ teˇ ceuˬ le le haꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo te g'a teˇ hk'a ve tuˬ a, nawˬ hui leh ngaˬ le, ciˉ caoˬ saˍ laˍ te chehˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ laiˬ pawˇ k'oˆ te yaˇ, ciˉ caoˬ saˍ laˍ, nawˬ ciˉ caoˬ saˍ laˍ te chehˇ leh taˇ te. Nawˬ ciˉ caoˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve, nawˬ ciˉ caoˬ saˍ laˍ maˇ hpehꞈ hpehꞈ a, ciˉ caoˬ saˍ laˍ kawˆ te chehˇ ve, G'uiˬsha nawˬ a yehˇ maˇ g'a te chehˇ te yaˇ. Yaꞈ shiˉ k'oˆ laˇ teˇ ceuˬ Yeˍsaˍkeˍlaˆ hk'a k'oˆ chehˇ tawˇ chi teˇ hpaˍ, ciˉ caoˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve chi chaw haꞈ a na chehˇ-oˬ mehˍ. Nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ suhˍ maˇ kawˆ te te chehˇ ce le, nawˬ awˬ pon awˬ ve maˇ hpehꞈ ve, nawˬ ciˉ caoˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve chaw laˇ. A shu hk'a awˬ to haꞈ na ngawˬ hpehꞈ te yaˇ. Hk'e te chehˇ te leh, chaw laiˬ g'aˇ ciˉ caoˬ saˍ laˍ maˇ hpehꞈ, ciˉ caoˬ saˍ laˍ leh te chehˇ te yaˇ. Mawˇ kuiˬ mawˇ cawˇ te, G'uiˬsha Yeˍsaˍkeˍlaˆ shiˍ ve leh, ปัญหา haꞈ mawˬ ve ce hk'a dehꞈ tuˬ a, nawˬ teˇ nyi leh ciˉ caoˬ saˍ laˍ hpehꞈ ve ce, awˬ ceh ma nawˬ G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ leh yonˍ ce awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le a, nawˬ te tuˬ gu hehnˇ g'a ve ce teˇ yanˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ nawˬ gu cawˇ ce ปัญหา teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ haꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˍ te yaˇ-oˬ leh, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ 37 maˇ awˬ neh teˇ maˇ te leh awˬ g'uˇ suhˍ bawˆ laꞈ ce liˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ te yaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naˆ ve dawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ.